Hai YouTubers, tinggal di zaman seperti sekarang ini, kita harus banyak-banyak bersyukur. Yap, karena selain lingkungannya yang sudah manusiawi dan peradaban yang sudah sedemikian maju, kita juga nggak perlu berurusan dengan namanya hewan-hewan raksasa. Bayangkan kalau manusia modern kayak kita lahir di zaman puluhan juta tahun yang lalu. Tentunya kita bakalan jadi bulan-bulanan para hewan-hewan raksasa itu. Entah itu digigit nyamuk sebesar gaban atau telapak tangan, atau disantok kalajengking yang besarnya seukuran anjing. Sebenarnya jadi hal yang sangat disayangkan juga jika pada akhirnya hewan-hewan raksasa zaman purbakala ini punah. Mungkin kalau hewan-hewan raksasa ini belum punah, kasana ilmu pengetahuan kita tentang binatang pasti luar biasa kayanya. Oke, kembali lagi ke zaman jutaan tahun yang lalu. Memang benar jika dulunya bumi ditempati monster-monster yang mengerikan. Bukan cuma di darat aja, melainkan juga di perairan dan juga yang terbang di langit. Berdasarkan semua fosil yang berhasil atau pernah ditemukan, kita bisa menentukan siapa-siapa aja hewan terbesar yang pernah hidup atau eksis di bumi ini. Berikut adalah daftar 5-nya. Tapi sebelum masuk ke daftar, di bawah video ini ada tombol subscribe atau tombol berlangganan. Kalau kalian suka dengan konten-konten daftar 5, kalian bisa menekan tombol itu untuk berlangganan video atau konten daftar 5. Dan ini gratis. Oke, lanjut. Arthropoda terbesar. Arthropoda adalah kelas untuk hewan-hewan yang berkulit keras mulai dari udang sampai dengan lipan atau kelabang. Nah, spesies yang terbesar untuk kelas ini bernama Arthropleura. Arthropoda ini diprediksi pernah hidup pada 340 sampai dengan 280 juta tahun yang lalu. Bentuk Arthropleura sendiri mirip dengan lipan atau kelabang di zaman sekarang ini, terutama dilihat dari dua antena di kepalanya, kaki-kaki berpasangan yang banyak dan juga semacam perisai atau kulit keras di bagian punggungnya. Jika hewan ini hidup di zaman modern ini, maka lipan purba ini akan jadi teror manusia yang paling buruk. Bagaimana enggak, Arthropleura punya panjang badan sampai dengan 2,5 meter dengan bobot hampir 500 kg. Simpelnya, kalian bayangin aja lipan atau kelabang segede-gede gaban. Ular terbesar. Nggak perlu membayangkan ular raksasa zaman prasejarah sebesar apa. Soalnya di zaman ini aja ada yang berukuran seperti itu. Yup, siapa lagi kalau bukan anaconda. Ular ini bisa mencapai ukuran tubuh 6-8 meter dengan bobot sampai dengan ratusan kilogram. Buaya terbesar pun gak bakalan berkutik dengan lilitan ular ini. Nah, kalau di zaman sekarang aja udah sebesar itu, terus bagaimana dengan ular di zaman dulu? Berukuran 15 meter panjangnya, Titan Boa jadi ular paling panjang dan paling besar yang pernah ada di muka bumi. Jika ukuran panjangnya ini belum bikin kalian merinding, informasi tambahan ular tersebut juga punya diameter tubuh kurang lebih 1,5 meter. Ya, kira-kira seukuran ban mobil truk. Besar dan panjang, ular ini bakal jadi teror terbesar umat manusia kalau masih eksis di zaman modern saat ini. Predator darat terbesar. Pasti ada yang menebak kalau predator darat terbesar yang pernah hidup adalah T-Rex. Sayangnya jawaban ini salah. T-Rex atau Tyrannosaurus Rex memang besar dan dia juga terkenal sebagai pemangsa darat yang mematikan. Tapi ternyata dia bukanlah yang terbesar. Adalah Spinosaurus yang diakui sebagai predator darat paling besar yang pernah hidup di muka bumi. Ciri fisiknya sendiri hampir mirip dengan T-Rex, tapi dia punya tanda khas, yaitu sebuah lengkungan seperti kipas di bagian punggungnya. Karnivora satu ini diprediksi hidup di zaman 112 sampai dengan 80 juta tahun yang lalu. Panjang tubuh dari kepala sampai ekornya kisaran 18 meter, sedangkan beratnya sendiri bisa mencapai 9 ton. Untungnya predator ini sudah punah. Mamalia darat terbesar. Kalau ada yang bertanya mamalia apa yang terbesar di zaman ini, pasti jawabannya adalah gajah. Hewan cerdas dan setia kawan ini punya berat rata-rata 6 ton dengan tinggi tubuh rata-rata mencapai 4 sampai dengan 5 meter. Nah, kalau si telinga lebar atau gajah jadi yang terbesar saat ini, terus siapa mamalia daratan terbesar yang pernah ada atau pernah hidup di dunia ini? Jawabannya adalah Paraceratherium. Paraceratherium jadi mamalia darat terbesar yang pernah hidup di muka bumi. Makhluk ini punya bentuk seperti tapir,
tapi berbadan kekar seperti badak, serta karakteristik kakinya mirip dengan gajah. Paraceratherium sendiri punya panjang tubuh sampai dengan 8 meter dengan berat rata-rata 30 ton. Hewan mamalia yang mungkin jadi leluhur gajah dan badak ini pernah hidup pada 37 sampai dengan 23 juta tahun yang lalu. Hewan terbesar yang pernah ada. Dari semua daftar yang disebutkan sebelumnya, jadi siapakah hewan yang paling besar yang pernah ada di muka bumi ini? Jawabannya adalah Amphisolias fragilimus. Dengan panjang tubuh 58 meter, Amphisolias fragilimus adalah makhluk terbesar sepanjang masa. Hewan ini berkaki 4 dengan bentuk tubuh gempal namun sangat besar atau raksasa. Yang jadi ciri khasnya adalah leher dan ekor yang panjang sekali. Hewan yang mempunyai panjang 58 meter dan berat badan mencapai 122 ton. Kalau dibandingin sama manusia modern saat ini, maka tubuh kita cuma setinggi mata kakinya saja. Karena saking besarnya hewan ini bergerak dengan lambat dan tentunya pemakan tumbuh-tumbuhan. Well, bayangkan aja jika semua hewan-hewan raksasa ini masih hidup atau eksis sampai sekarang. Mungkin manusia nggak akan pernah mendominasi planet bumi. Jangankan bikin peradaban, mungkin manusia sendiri bakalan lebih sibuk untuk bertahan hidup agar selamat dari para pemangsa-pemangsa ini daripada memikirkan membangun peradaban.